Algunos me habéis dicho que queréis saber cómo suena este coche, ¿no? Pues vamos a ello. El cuadro del Civic. Yo tengo un Civic. Qué preciosidad, hermano. Le voy a dar un poquito para que lo veáis. A ver si puedo dejar por aquí el móvil. Esto es la felicidad, señores. Esto es una latita.